Banyak orang turun sekoci. Aduh, Cok. Kalau dipikir-pikir ya, kita begini mulu, Cok. Begini gimana? Ya begini, begini begono. Begini begono kayak lagu. Iya. Ini kita kerjaannya dari dulu lontang-lantung aja ini kagak puguh. Ya emang kita mah dari kecil begini aja. Kagak ada kerjaan. Iya. Kalinya ada kerjaan dikerjain sama Bang Cakra. Iya. Cok, udah berapa kali kita ya dikerjain mulu sama dia? Sering banget. Pertama banget tuh yang lu dikerjain. Yang bagi-bagi duit ya? Bagi-bagi duit. Iya. Terus apa lagi tuh kemarin tempo hari telur asin. Cek, iya. Iya. Terus kemarin gua lagi tuh yang masalah ayam. Lu sih geblek mau ayam lu kerjain. Lu emang mukanya muka tampang ituan ya, tampang Gimana ya? Blon kali ya, dikerjain mulu. Iya emang gitu. Ya, iya. Apa kita bales ngerjain dia lagi aja ya? Balas dendam. Iya, Pembalasan si Pitung. iya. Moga lu. Cuman gua kadang punya pikiran balas dendam, Terus tapi gua bingung. dia bingung apa ya? Dia mah licik orangnya. Ya juga. Jinak-jinak merpati. Ya juga ya. Gitu. Gimana ya? Kayak kita harus berguru nih. Makanya Makannya apa lu? makan rumput. Kita kayak bandot makan rumput. Woi, Cok, Ren, Eh, Bang Bule. Bang, Cok, Ren, waduh. ini lah masuk. Lagi pada ngapain lo? Waduh, enak bener lu pada. Wah, Bang, Bang ini, Bang. Bule. Lu dua doang kopinya ini. Iya. Abang ngopi. Boleh. Dari mana nih? Dari depan emang bini, aduh, Ya. kalau disediain kopi gua muter Ya. aja dah. Ya, kopi ya. Buat Bang Bule. Boleh Neng, jangan disambelin ya. Emang nasi uduk. Eh, iya ya. Kopi nih mah bang. Kalau kopi pakai sambal. Ini cemilannya nggak ada yang empukan. Nah ini Kacang, enak banget. Ya, ini mah gua sedot-sedot doang, kagak kena kegigit sama gua. Lah, dia mah iya. Aduh. Dia mah harus kasih agar, ongol-ongol. Iya. Emang kagak ada giginya? Kagak ada dia Habis mah. akarnya doang banyak. Iya, kayak metik gitu kan pakai gigi. Aduh, minta ampun dah gua mah. Nggak ada lagi yang empukan. Nggak ada, udah ini aja tinggal ini doang. Iya deh, ntar gua isap-isap aja biarin. Malu bang pengangguran bang. Aduh. Eh, kopinya mana ya? Kopinya mana? Bener. Nih, Tuh, kopinya aduh, nih. Alhamdulillah. Neng, makasih Neng ya. Aduh. Main kali, Bang. Iya, ini lagi pengen nyari-nyari kopi. Mau malas sehat. Alhamdulillah masih kuat lari. Oh, ya udah, ayo masuk dulu ya. Iya, makasih Neng ya. Iya. Ini gua minum nih. Iya dah, minum. Cet, enak banget bang. Eh, panas Bang Bule. Iya, panas bener taruh lagi dah. Iya dah. Ini nggak ada lagi yang ini doang ini cemilannya. Ada itunya, ada kadarnya aja udah itu bang. Itu mah gua nggak bisa makan. Ya udah, tamu mah harus naungin udah. Iya, udah gua liatin aja dah. Iya. Biarin lu yang pada kenyang. Mm-mm. Terus nggak pada ngerokok juga loh. Kagak, saya mah kapan? Kita mah kamra. Pengangguran susah bener gua. Emang iya, udah ada. Ya udah kopi aja biar kembung dah. Mau pika ngerokok nggak makan kagak. Namanya juga nganggur Bang Bule. Saya Bang, Iya. kalinya kerja berdua dikerjain sama Bang Cakra. Iya. Lah emang bisa dikerjain lu sama dia? Ya. Emang orangnya iseng gimana ya? Ya emang. Dia mah emang terkenal tukang kibul, dia mah. Aduh. Iya. Kalau orang begitu mah enaknya kita kerjain lagi. Waduh, boleh juga tuh. Kerjain Iya. gimana? Dulu orang itu mah, nah kita kerjain kayak gini aja nih. Satu-satu. Dah. Lu apa lu? Yang dekat main dulu. nyosor aja. Mentang-mentang sama-sama nganggur mau beradu mulu. Iya, Ngomong apaan sih bang? kan gitu. Apaan? Gak masalah kagak denger-denger. Dia mah curang. Aduh. Ayah. Oh, apaan dah? Oh, ayam. Lu apa sih? Gua kagak tahu. Udah, Ada lu jelasin dah, lu jelasin. Oh, udah paham, gua paham. Iya. Lu udah gantian dah. lu jelasin Lu ya gantian. tadi. Lu paham? Lu mah sekolah aja tetep dapat ranking. Masa Mending kagak ke saya paham aja, Bang Bule. paham. Dia mah geblek nih. Kita kerjain dia. Bang, aja ikut tancap. Dia kagak bisa ditaruh bagaimana? Coba, Jagain, jagain coba. ini. Ya. Ayo, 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 ayo. Kagak mau dikerjain berdua kayak orang idiot. Tapi inget nih, gua mau ngeliatin dari jauhan aja. Siap, Bang. Kan lu berdua yang punya urusan. Iya, udah. Iya, Yuk, iya, siap, Bang Sesar. Yuk. Waduh. Eh, tak dulu, gua belum. Lah, kamu tuh ntar ngopi lu. Waduh. Kopi mau. Jangan pakai nyangkut nublek lagi di padi orang. Ya, gila. Jatuh dah tuh kayunya. Ah. Ya, buset pada robek begini layangan ini. Mana lagi di tas pesanan orang. Waduh, berapa dah. Nah, pulang dulu dah. Ada si jalan, gak mau bergantian. No, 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 Bang Cakra lu lihat kan, no? Mana? Oh, no, lagi ngakal ngelayangan, no, no, no. Lah iya itu dia. Lah iya itu. Nah, sekarang lu ketemuin dia, lu kerjain gantian. Gua dari jauh aja ngeliatin, ya. Udah. Iya. Iya. Udah, lu Ayo, sono Bang, jangan bilang ada gua. Abang Ya. ngapain jongkok situ? Ya gua ngilangin aja Oh, udah iya. kelihatan. Ya udah. Nah, ini dia nih orang ini. Yuk. Ya iyalah. Hei. Buset, layangan udah robek kayak gitu. Aduh, gue lagi bawa ketiup angin, ya udah gue ngikutin biar gue cepet jalannya. Daripada kagak ada kerjaan. Weh, kaki gua lu injak. Buset iya ya. Agak gue mau betulin lagi nih layangannya sayang-sayang. Oh, elah bisa beli lagi, Bang. Lu dari mana lu? Ngayap. Muter aja saya ngayap. Oh, Nih, daripada layangan rombeng begini. Ada kerjaan dari Baba. kerjaan apaan? Baba nyuruh motong bebek sama ayam. Saya mah nggak tega. Potong bebek sama ayam. Iya. Lu kagak bisa. Ya Bang Cakra kan pengalaman kalau Iya. masalah motong-motong kayak gitu. Saya mah nggak bisa berdua. Kata Baba diupahin 200.000. Heeh. Ngapainnya? Iya. Ah, udah sedikit gitu mah. Lah, 200.000, Bang. Satu ayam. Iya. 200.000. Kalau nggak saya tambahin dah 300.000. Tuh. Enggak? Bener lo? Iya. Ya. Kapan kan ininya? Ya sekarang. Sekarang deh yuk. Kerjainnya kapan? Sekarang. Sekarang. Iya. Ayo dah. Ayo. Udah Mana gua. nih? Udah, Buset, Layangan layangan jelek gue ini. udah biarin buang lah. Eh, lah, udah buang. Yuk. Buset jahat amat lu. Wah, iya. Udah segala layangan ditangisin. Layangan gua dibuang. Udah, ntar beli lagi lah. Mana sih yang mau dipotong? Ini tenang. Waduh, berhasil nggak ono dia ono ngerjain Bang Cakra? Asain lu dikerjain lu tukang ngerjain orang. Mana yang mau dipotongnya? Ntar saya ambilin. Ntar dulu, saya ambilin. Oh, Bang motong kuyuk sama ayam aja kagak bisa. Buruan. Nih, Bang. Nih, nih. Nih. Nih ayamnya. Mana dia? Nih Nih, ayam. kuyuknya nih. Ya, ayamnya. gila tiba motong kuyuk sama ayam aja susah banget lu. Oh, ini kuyuknya nih Pegangin ayamnya. nih. Ya. Ya, pegangin nih lu. Ya. Lah pisaunya mana? Ya ini Lo kok pakai pisau? pisau. Nah, katanya mau motong kuyuk, ya kudu pakai pisau lah. Lah, saya bilang motong kuyuk sama ayam. Maksudnya Motong kuyuk sama ayam. motong kuyuk pakai ayam. Iya. Iya, nih lu Gimana pegang. motongnya maksudnya? Nih lu pegang paleco. Eh, begini, Bang. Tuh. Oh, itu mau motong kuyuk sama ayam. Iya. Sama pakai pisau. Bukan. Ya, ilah sampai tujuh mulut juga kagak bisa. Kue lu. Kerjain gua. Bang kerjain, kerjain. Siap.